Muy buenas noches, hoy estamos en otro programa de Crazy Cocina. Hoy, ¿qué vamos a hacer? Una receta como todas las de Crazy Cocina, que son matadoras, ¿sí? Son comidas asesinas, ¿sí? Vos vienen a comer a mi casa y no hay quien se vaya sin decir que la comida no estuvo espectacular. Entonces yo se lo quiero comunicar a ustedes para que ustedes tengan el mismo éxito que yo en la cocina. ¿Qué vamos a necesitar? No les dije que todavía qué es lo que vamos a hacer. Vamos a hacer carne a la cacerola, nada más y nada menos que carne a la cacerola. Bueno, ¿qué tenemos por acá? Sí, yo en mi caso elegí bola de lomo. En realidad no lo elegí, me encontré a Helen en la carnicería y le digo, ¿qué carne puedo llevar para que sea más blandita, para que vaya con esta receta? Y Helen me recomendó bola de lomo y yo coincido con ella porque la bola de lomo es la carne más blandita, así que va a quedar para chuparse los dedos. ¿Qué tenemos por acá? Por acá tenemos morrón verde o puede ser rojo. Yo en este caso compré verde porque Moisés rojo no tenía. Y por acá tenemos un ajo cortado, no muy chiquito, con cebollita. Por acá tenemos papas que según Jenny me dijo son al corte español. Papas españolas. La verdad que me parece que las españolas son fritas. La verdad que no me acuerdo, no lo sé. Si vos lo sabés, abajo en los comentarios enséñame un poco. Así que, y por acá tenemos unas arvejitas. ¿Qué más? Por acá tenemos salsa, ¿sí? De la Campañola Salsati. Le mandamos un beso y muchísimas gracias por mandarme esta pulpa de tomate que le va a dar el toque a esta receta. Vamos a empezar. Bueno, si en una olla o, porque bueno, es a la cacerola, en una cacerola se supone, pero bueno, esto digamos que es una cacerola. Vamos a poner un poquito de aceite, lo calentamos bien y le vamos a tirar las verduritas. Esto así como está, mirá qué espectacular que está. Vamos viendo cómo se va cocinando. Sí, lo vamos a dejar unos 5 o 10 minutitos y vamos a tirar la carne. Sí, le voy a mandar un beso como siempre a toda la gente que me habla, que me dice que el programa le gusta, una suscriptora nueva, la suscriptora número 7, Luz. Te mando un beso, Luz. Gracias por los comentarios, por siempre estar pendiente de las recetas que subimos en Crazy Cocina. Bueno, esto se va haciendo y ahora vamos a tirar la carne dentro de unos 5 o 10 minutitos. No ahora. Más o menos así. Vamos a tirar la carne. Más o menos así. Vamos a dejar a esto más o menos unos 5 o 10 minutitos más. Y vamos a tirar la salsa. Ahí ya tiramos la salsa. Y bueno, ahora sí, a tener un poquito de paciencia. Vamos a esperar. Ah, no, ahora todavía no. Vamos a esperar unos 5 minutitos a Helen que me está respondiendo el mensaje que le mandé. Helen, estoy trabajando, estoy enseñando. Bueno, esto lo dejamos 5 minutitos y arriba le vamos a tirar las papas de esta manera. Vamos colocando las papas. Sí, abajo me olvidé de decirles que le echen un poquito de agua para que no quede muy espesa, porque así le vamos a tener que dejar unos 5 o 10 minutitos para que se haga bien la carne que está abajo con toda la verdurita que se termine de hacer esto. A medida que esto ve que se va secando, le van tirando agüita, ¿sí? Para que no se seque y no se pegue. Así que bueno, esto más o menos es la receta. Vamos a continuar después para condimentar. Después hay que poner las arvejitas. Así que bueno, esto es... Estamos en un punto medio de receta. Y bueno, esto vamos a dejarlo así con las papas. No sé, después les digo porque no me acuerdo. Voy a ver cuánto tiempo se hacen y después se los digo. Míos, ya lo condimenté, sí, yo en mi caso con orégano, perejil, provenzal, sal, obviamente, un poquito de azúcar, sí. Y bueno, más o menos esto lo vamos dejando unos 20 minutos, sí, anda mirándolo
para ver si se seca, para si no se pega. El fuego moderado. Así que bueno, creo que ya mandé todos los saludos. Al Meng le voy a mandar otro, que el Meng es un chico, para los que viven cerca de mi casa, el chino que está vendiendo películas, no le compres porque son carísimas. No, mentira, está vendiendo ahí, ganándose la vida el Meng, así que bueno, espero que le vayan a comprar. Y bueno, esto como ya les dije, sí, vamos a hacer un cortecito, nos vamos a una pausa y después vamos a ver cómo queda esto, dentro de unos 20 minutitos. Salsati, la campañola, para que vos puedas disfrutar siempre en familia. Está quedando esto. Esto es una maravilla. Miren lo que es. Me llegó una notificación. Seguro es de los amigos de YouTuber. Los YouTubers, les mando un beso al grupo de WhatsApp de los YouTubers. Y como siempre a mi amiga Jenny. Jenny, genia, ídola. Te amo. Y bueno, como siempre, ya los saludo a todos. Ya no puedo saludar a todos los suscriptores. Esto está ya yendo de control. Así que bueno, gente, espero que hagan esta receta. Hablando de la receta, esto, cuando ustedes vean que es la papita, miren cómo está. Miren, ¿ven? Que está blandita. Listo. Le tiran las arvejas y a punto caramelo, listo para servir. Vos, si querés, le implementás lo que vos quieras. Por ejemplo, si lo querés hacer más líquido o más espeso. Muchísimas gracias por haber mirado otro programa de Crazy Cocina.